lom Yugoslavia jeuet keu limong boh nanggroe. Kroasia, Serbia, Montenegro, Bosnia Herzegovina, Kosovo. Hana muprang awaknyan. Dudoe apoh bansa Bosnia lé Kroasia lé Serbia. Jadi, ci droeneuh neubuka minda neuh bacut. Bèk terkesan seakan-akan sipa-i nyan sang jaweueng ureueng Aceh langkeh jih. Neubaca surat Ababil lé beugöt, ureueng Islam ngon kan? Ha, baca surat Ababil lé beugöt, bèk lôn yue peurunoe Quran lé baroe. Jawa nyan hana kheun jaweueng bansa Aceh langkeh Jawa nyoe keu wali. Nyoe bahasa wali lôn peugah. Teuma lôn hantom lôn seubut-seubut wali kan. Ata lôn peugah ata lam buku wali meutuan, ulang-ulang. Ka. Jaweueng bansa Aceh keu langkeh Jawa nyan teungku. Bèk neupeugah. Maka jih keusadaran bansa Aceh nyan, keusadaran bansa Aceh nyan menciptakan kemerdekaan bansa Aceh nyan. Ketika bansa Aceh nyan ka jeuet keu lam nyoe Jawa hana merdeka lé, sekalipun jih gubernur. Karena jih dideungoe peurintah gob dan dideungoe tunyok gob, dideungoe tapak gob, nampu. Peukara ék moto mewah, bajèe göt, nyan keu nyan ukuran. Ha? Beutapajoh ulèe ongkoh masen jeuet lagèe awak Timor Leste uroe nyoe. Ka. Nyoe peureulèe keusadaran bansa ilèe. Kiban cara droeneuh ureueng po rumoh, bai tamong uleue neuplueng lam rumoh. Bai tamong tikoh neuplueng lam rumoh. Peue teuma ikheun lé ureueng sampoe rumoh? Berarti jih keu ureueng po rumoh nyang numpang keunan, eh. Peue droe meurasa numpang ya ceh beuh. Jadi payah tatanyong bak droe dilèe. Soe droeneuh? Maka geupeugah lé wali na pendidikan kan, pendidikan identiti geukheun nyan, pendidikan soe droe keudroe lé. Baru timoh superiority complex geukheun, keumuliaan. Ketika bansa Aceh nyang hana lé keumuliaan lam ulèe jih. Ha? Peue teuma jih kalon gob? Ya di. Teumakot di. Ha, ipeugah ateueh huköm gob meulanggar nyoe meulanggar jih, karena hana itu soe droe. Ketika droeneuh ka neuteusoe droeneuh, ka timoh superiority complex nyan. Watèe neukalon musoh nyan lagèe neukalon asèe meukurab. Maka wali geupeugah, geutunyok ngon lincong bak ulèe keu lôn. Hai, watèe kalon, hai bak lôn, watèe ka kalon musoh nyan lagèe ka kalon asèe meukurab. Asèe meukurab dah. Iku lam pha, ék meulipiek jih meukurab. Uroe nyoe raja ka jeuet keu asèe meukurab, asèe ka jeuet keu raja. Nyoe ka kasa kan? Peureulèe keusadaran, keusadaran nyan disinan iduek keumeurdekaan. Tanpa keusadaran, seperti lagèe ureueng pungo. Ha? Ureueng pungo hana wajéb seumayang, walaupun jih muslim. Hana wajéb puasa jih. Hah? Peulom nyoe buleuen puasa. Nyan baca surat, peue nyan, surat Al-Baqarah, Teungku Boy, ya. "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Hai ureueng-ureueng nyang beriman, diwajibkan kepada kamu berpuasa sebagaimana orang sebelumnya. Bukan dan sujud kepada aku, kata Allah. Kan sujud kepada Soekarno. Ureueng nyang beriman nyan, ureueng muslim, ureueng pungo, ureueng mabök, beutôi jih muslim, tapi kan ureueng nyang beriman. Karena jih hana sadar. Maka keusadaran nyan tacok bak ayat nyan. Ketika bansa nyan ka sadar, ketika bansa nyan ka beriman kepada Allah, baru jih jeuet peugöt peujuangan. Meunyoe bansa nyan hana sadar dan hana rasa iman kepada Allah, kiban jeuet peugöt peujuangan? Peue deungon dijak Australia bahwa merdeka Timor Leste gara-gara Australia? Kon, Teungku. Keusadaran bansa Timor Leste nyan. Keusadaran si Ramos Horta sebagai pimpinan pucuk tertinggi jih pada saat nyan. Nyan rakan lôn nyan. Ha, ipat di Australia meurumpok ngon jih teupeu. Watèe taboikot embargo senjata sipa-i nyan, kan? Dia cerita inoe lah. Ha. Jadi keusadaran bansa nyan, keusadaran ureueng po rumoh nyan, jikeulindungi rumoh geuh nyan. Ketika ureueng rumoh nyan ka jeuet keu jamé dalam rumoh geuh, mudah that pancuri teuma lam rumoh nyan. Karena hana geuprotection lé kan. Peue, proteksi, hana geulindungi lé rumoh nyan. Ka deuh uroe nyoe Teungku Pancasila ngon GAM-GAM Pancasila ka meurasa jih hana urusan lé ngon Aceh jih. Nyang penting ibu-ibu saja keurimeh Jawa. Ha, bak pingan barô jih. Dara barô saboh, sineng saboh di Jawa nyan. Ka abéh jih cot-cot boh keudroe. Meuihue teuh lagèe ihue leumo, leumo patah. Lagèe leumo peulara, leumo uroe manggang trok bak uroe si. Tanyoe kon bansa leumo, kon leumo lagèe geukheun lé wali. Mulai gubunur sampai keuchik leumo Jawa kheun wali nyoe. Pakon geukheun leumo, karena leumo trok bak ék boh gob, beumpui bi gob. Tanyoe kon leumo Teungku, kon robot bansa Aceh. Maka tapeugah nyoe kreueh bacut, pakon? Harôh beukreueh. Maka pakon takheun seumangat dan istiqamah. Keutika droen ka cinta teuhadab Islam, jiwa dan seumangat, badan dan darah droen rela neujok keu Allah, kon keu ureuëng. Neutem maté syahid. Maka uroe nyoe hai tem maté syahid. Ka hana ideh, hana iteupeue sapeue. Ibeuet nyan untuk mita péng. Peubloe doa. Ban trok pak nyoe pak jéh meurugoe boh kréh keudeh. Thang lakoe ma nyan dak kheun bapak. Nyoe agak kreueh lôn peugah. Nyan lamiet-lamiet jih uroe nyoe nyan. Beukah panglima GAM nyan. Peue panglima po leumo nyan. Ka kreueh bacut. Ka peugah droe lom panglima nyoe, panglima jih, jeuet keu bupati, jeuet keu nyoe, jeuet trok keudeh meurugoe boh kréh. Ipeutrok bajée red treatment ikheun nyan di Magelang. Peugah haba. Gét tadeungoe haba ceurapée ngon tadeungoe haba jih. Ceurapée na si untông ipajoh boh manok gob uroe. Ha, na ipajoh darah gob. Nyoe panglima tapi pajoh darah gob. Darah aneuk yatim. Darah inong balée. Ipeuhaleue darah. Imeungon ngon poh ngon koh takue bansa Aceh. Jadi poin jih, peujuangan Aceh meugantung ngon bansa Aceh. Dan na lhée boh rumus jih. Peue rumus? Ikhtiar wajibun. Berusaha geutanyoe seukuat teunaga. Wajéb. Keudua, geutanyoe tawakal, menyerahkan diri kepada Allah ateueh usahanya secara maksimal. Tapi nyoe banmandum harôh teubeuntuk jamaah. Di dalam jamaah nyan na manajemen, na pimpinan dan pengorganisasian. Nyang keulhée peue? Saba. Innallaha ma'as sabirin. Saba geutanyoe di jalan Allah dan geugaséh lé Allah. Meunyoe rumus nyoe hana tapeujak, dak tamudeb pih hana meutem paneng di peulom peujuangan. Jadi bansa Aceh nyan peureulée keusadaran Teungku, Dek Jun. Meunan ilée nyang jeuet lôn peutrok. Mudah-mudahan droeneuh sadar menjadi bansa Aceh. Kon lamiet droeneuh dan kon jamé di rumoh droeneuh. Meunan ilée, tetap seumangat istiqamah, wajéb lawan keuzaliman di muka Aceh.